ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯇꯥꯍꯟꯖꯈꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯖꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ 12 ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯔꯦꯟ ꯐꯥꯕꯅ "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯆꯦ ꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦꯅ, ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ?" ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯗꯨꯅ "ꯑꯩ ꯅꯁꯥꯃꯛꯅ ꯁꯣꯏ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯆꯠꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯁꯥꯃꯛ ꯌꯥꯅ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯤꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯏꯟ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯧꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯦꯅꯦꯀꯣ?" ꯈꯣꯔꯦꯟ ꯐꯥꯕꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯀꯣꯡꯉꯥꯎꯅꯔꯤ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯔꯣ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯆꯥꯏꯕꯤꯁꯨ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯔꯦꯟ ꯐꯥꯕꯅ "ꯃꯁꯦ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯕ ꯆꯦ ꯆꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ, ꯑꯩ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ." ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯗꯨꯅ "ꯅꯪꯅ ꯁꯣꯏ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯒ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯤꯕ? ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦꯁꯦ, ꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯌꯦꯛ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯔꯦꯟ ꯐꯥꯕꯁꯨ ꯋꯥ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ "ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ ꯐꯥꯕ ꯏꯕꯣ, ꯅꯁꯥꯃꯛꯅ ꯁꯣꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯄꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯏ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯉꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯆꯨꯝꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯣꯍꯣꯟ, ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯅꯨꯀꯣ, ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯔꯨꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯇ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯕꯗ ꯃꯥꯏ ꯈꯨꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ." ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯒꯠꯈꯤꯕꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯧꯒꯠꯈꯤ꯫ ꯊꯔꯣ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯣꯔꯦꯟ ꯐꯥꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯖꯗꯦ, ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯌꯨ, ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯩꯕꯤꯒꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ "ꯅꯁꯥꯃꯛꯅ ꯈꯨꯌꯦꯛ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯁꯥꯏꯟ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯠꯅꯈꯤ꯫ ꯈꯣꯔꯦꯟ ꯐꯥꯕ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯉꯩ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ "ꯆꯠꯂꯣ, ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯃꯛꯅ ꯁꯣꯏ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ, ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯪꯅ ꯀꯣꯔꯠꯇ ꯆꯦ ꯊꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯦꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤ." ꯈꯣꯔꯦꯟ ꯐꯥꯕ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ, ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯣꯍꯣꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯦꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯅꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯈꯣꯔꯦꯟ ꯐꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯔꯦꯟ ꯐꯥꯕꯅ "ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯂꯧꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯂꯧꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯦ, ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯝꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯇꯥꯆꯧꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ." ꯈꯣꯔꯦꯟ ꯐꯥꯕ, ꯅꯪꯁꯤꯕꯨꯉꯣ ꯅꯔꯤꯜꯗ ꯂꯩꯍꯦ꯫ ꯑꯩꯒ ꯃꯨꯛꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯪꯁꯤꯕꯣ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯆꯠꯂꯣ, ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯇꯧꯖꯔꯨꯔꯣ, ꯆꯠꯂꯣ." ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯈꯣꯔꯦꯟ ꯐꯥꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯃꯣꯍꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯉꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯣꯍꯣꯟꯅ ꯅꯣꯀꯦꯝ ꯍꯥꯏꯒꯦꯝꯅꯗꯨꯅ "ꯆꯠꯂꯣꯅꯦ, ꯆꯥꯛꯅꯤ ꯐꯤꯅꯤꯕꯤꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯔꯣ ꯑꯁꯪꯕꯤꯅꯁꯨ ꯃꯣꯍꯣꯟꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯐꯩꯅ ꯌꯦꯡꯉꯝꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯆꯥꯏꯕꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ, ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯍꯣꯟꯅ "ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯆꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯕꯖꯥꯠꯅꯤ." ꯈꯣꯔꯦꯟ ꯐꯥꯕ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯣ ꯈꯥꯝꯕ ꯅꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ "ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯛꯏꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯃꯧ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯤꯟꯁꯦ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯝꯃꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯨꯅꯈꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯣꯍꯣꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯔꯛ ꯑꯅꯤꯔꯛꯇꯤ ꯀꯤꯟꯅ ꯊꯤꯟꯕ ꯅꯪꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯍꯣꯟꯒꯤ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯐꯨꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯔꯦꯟ ꯐꯥꯕꯕꯨ ꯂꯣꯀꯞꯇ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯇꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯐꯨꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯁꯨꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯊꯔꯣ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯆꯥꯏꯕꯤꯅ ꯃꯣꯍꯣꯟꯗ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯒꯤ ꯃꯣꯍꯣꯟꯅ ꯈꯣꯔꯦꯟ ꯐꯥꯕꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯍꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯍꯣꯟꯅ ꯈꯣꯔꯦꯟ ꯐꯥꯕꯗ "ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯪꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ.
nang boina maran amma natraga amma sijalaga napunsi chupa kaisum sangda thambasung ngami khangabra haiduna sairakhi khoiren phabado hanta mukti wa lang kari amata ngang khitri tuminna tharo asang bi amadi nungthil chabi ka loina na mayumda hanki thaudok asigi matungdagi di khoiren phabado karino mai tau taukhri mayamna mahakse masak masa iu u khitri lau kumakpo su thengna khitri lau kumgadabasu magi lau makhai di mohona loina mak paishinkhri aduga lemhori pa lau sing adusu tharo asang bi amadi nungthil chabi na tek tek khakha ubani adubu mahai chaw haibadi yadre aduga khoiren phabadi chagani thakani karimata khangti nupi angang lehori haibaga se kawba makai numit mari mangani hektaga hanjalakti mayamna khoiren phabado ngauchat nare haiduna question sandok pire nongmagi numini mahausa tharo asang bi amadi magi machanupi do makoyani chai sing thong thakuna sakcha tokli nomidangi pung tara khara helaba taramathoi taraba phawbada khoiren phaba hanjalakti mahausa khoiren phabado hanjalikribani tumlasi haiduna tharo asang bi amadi nungthil chaibi do tumnaba sem sari madamadu da ikhang khanghaudana khoiren phabana thong tok tok thilai tharo asang bi khangi khoiren phabani haibasi mapuroi laklabadu dadi yamna harawna thong ado sat hangtu i matamadu da khoiren phabana tharo asang bida hai ising party lamtung puthuro wafam madu da tharo asang bi kaidharagi khoiren phabana hai maram hanganu kona hairagi ising do party lamtung kharathuna maningnomda poro khoiren phabado karinoma tawrubagumna masada itak thakali maninglomda parap lakli tharo asang bisu maninglomda parap ising party lama pajuna tholai tharo asang bi amadi khoiren phaba magi mamaga mapagna tawriba thabak singa don thil chai bisu tabadagi mahak sogalakli aduga maninglomba lakko matamda khoiren phabado iru jaduna leirami matam maruda tharo asang bina kaidorage banangbo nungthil chai bido karisu haidrabasu leplaga tawriba sing dum yenglibani matam maruda khoiren phabana hai ngasidi mi laman khumba horgadabani ai wo se thawoidaba mi khudimak haujikti lairai pakta thargadabani ai adu ka phamasei wa lobu yadi mara lektaba mi dadi ai khut tharoi ko karino haibiri bisibo natini asmi ga habiru robro ai mi de nate en halakadori basi lai phau yaw halakadori bani ai gi mapo wasibu iriba ai gi punsia se bu semliba lai mahak so hatkadori bani aina iru jabal loiraga pimro hongdoklaga imungda phatchangki matamaruda tharo asang bina haima maningomda sumchangage hairibro ai maning mamang haibu karino engomda chamanai sarom jurununa phatchangki tharo asang bi amadi nungthil chaibi haife jengnei aduga patindu puduna tharo asang bi imungda changai aduga maning thongda lonsallamle nungthil chaibi magi kada tumba changki aduga tumina hiptuna leiri tharo asang bi magi kada sangakli khoiren phabado chokri abada phamlaga kari nu khara cheda iduna leirami tharo asang bina changse lagi jengrubadadi iriba singdo karigumba wahai khara hairibani haibadi khangi adubu mayek to kari hairibano haibadi khangdre madamaru da tharo asang bina karino sida hairibasibo ibana bangali de ire aduga wahai di karino sibo ai masi lewa mantrani nakoi nupi angang naga khangba yaba lewa nati masibu nahakna hek sijinruraba ha nang si bhema khwaidagi hena sakti leiba nupi oigadoribani tawningbada tawba yagadoribani adugi lewa aduni si karino nangbu light cha sanarage hairibaba hoi ngahandagi aina manguribado lai sanaba tamluribani aduga nang masibade khango laika yasida aibu nungsidaba mi loinamak leiribani ngaduna ai chesandaba yadi ai gi mingcha thina honarkadoribani aduna aina tawdoriba thabakse mohon bu khara kihan khangange aduga lai haibje utkadoribani mana maram moraga ipa ipunu thambiramba lau hingkhol punamak matpadi ai yaroi adu bungai khoni momona leramliba si changduna kamai lerami bunoba madugi wahaudagini
ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯣꯍꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯒꯨꯞꯇꯥ ꯀꯧꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯞꯄ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯒ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯊꯣꯛꯄꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯍꯩꯖꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯇꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯆꯠꯄ ꯐꯩ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯍꯩꯖꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯇꯤꯜꯂꯝꯈꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯣꯍꯣꯟꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯍꯤ ꯑꯃ ꯊꯛꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯝꯃꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯑꯇꯣꯞꯄꯒꯤ ꯍꯩ ꯃꯍꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯤꯊꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯇꯔꯪ ꯃꯔꯪ ꯑꯃ ꯆꯠꯈ꯭ರಿ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯒꯨꯞꯇꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯋꯥꯟꯊꯅꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯦ ꯊꯩꯗꯣꯛꯈꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯣꯍꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯥꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯣꯍꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯦ ꯆꯥꯡ ꯈꯔ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯏꯟ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯪꯇꯧꯒ ꯇꯧꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯐꯩ ꯇꯧꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯁꯣꯐꯥꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯣꯍꯣꯟꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯧꯍꯧꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯣꯏꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯕꯨ ꯉꯥꯎꯇ꯭ꯔꯪ ꯐꯩꯇꯪ ꯇꯧꯍꯜꯂꯒ ꯁꯣꯏ ꯂꯧꯕ ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯈꯛ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯣꯏꯅ ꯉꯥꯎꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯊꯔꯣ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯃꯣꯍꯣꯟꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯍꯣꯟꯕꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯒꯨꯞꯇꯥꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝꯗꯤ ꯇꯧꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯅꯦꯛꯅꯅꯕ ꯄꯩꯁꯥꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ ꯐꯥꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯍꯩꯕ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯕꯨꯠ ꯄ꯭ꯔꯦꯠ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯁꯤꯃꯨꯛ ꯐꯕ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯤꯍꯟ ꯈꯪꯍꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯔꯣ ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯊꯕꯛꯇꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯪꯌꯦꯠ ꯌꯦꯠꯄꯁꯤꯁꯨꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯕꯗꯤ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯍꯣꯕꯤ ꯆꯤꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤꯔꯥ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯍꯥꯠꯂꯨꯔꯕꯅꯤꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯔꯣ ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯠꯂꯨꯔꯤꯕꯣ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯔꯣ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯪ ꯕꯨꯕꯣꯜ ꯃꯣꯍꯣꯟꯗꯣ ꯍꯥꯠꯂꯨꯔꯕ꯭ꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯂꯨꯔꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯨꯡꯕ ꯄꯥꯝꯂꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯗ ꯍꯩꯇꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯔꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯐꯥꯔꯨꯔꯒ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯄ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯕꯥꯝ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯅꯃꯥꯏꯗ ꯇꯩꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯌꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯂꯒ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯀꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯔꯨꯖꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯗꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯏꯔꯨꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯊꯔꯣ ꯑꯁꯪꯕꯤꯗꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯤꯕꯨ ꯀꯤꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ ꯐꯥꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯒꯅ ꯅꯄꯥꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯥꯡꯉꯒ ꯂꯩꯈꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯣꯀꯣ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ ꯐꯥꯕꯗꯤ ꯐꯨꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ
Matam aduda Tharu Asangmina Hoidehe Migi mapot maran manganaba honariba Migi punsipu lekha tananaba honariba makoidi sibana hena matik sabani Asomna murum soli Homna kamdori nungthil chaibiduna Akhoigi imaga babungana hariba sibu kamdori bajano Tawbugi budi mona tawriba thabak asi yanabudi phaba thabakni Akoibu kana laiti mi machani haiduna makhoina tawningbata tawba masigi mahisi makhoisu phampham thoklibani Phari babaran tawriba se tawjara sanuda Matau asomna nungthil chaibi amadi mahaki mamana Haujik Korean Phabna Tauge Khaliba Thabaksing asida yaraduna mokhoina sumatiang pangsilari Haujikti Korean Phabasu Tawuduna thabak asida mokhoina matiang pangsilakpudi da yamna harauba haibado oiri Masigi matung Nongmagi numitni Numitse Mohon hoigi mokhoigi yum aduta Chaicha haijan habagi achaupa thauram mama pangthoktuna leiru matamni Matam marda Korean Phabasu Parap lakli Korean Phabana parap kana khanghan uhandana lumduna narak ngongsong habati mukhoigi yumgi asongba singadu lumduna sam lakona Korean Phaba mohongi yum joroktabada mohongi sumangda langliba singadu marakta yauksalakli matamadu da mohondi matai khara warapna adumak mamai won thoklaga leiribani matamadu da mohona diliba singadu da taranaba Makhoigi hingkholgi mana masing kamdonga thaba amadi mahanga tawriba karbar asigi matangda wari watai sangdu leiri tanja aduta ikhang khanghodana mai ado muthokri mai mulamdai gi matamda mohona Korean Phaba bu ukhi Korean Phabana mohonda amit khana yingam libado mahaksu ukhi mohona Korean Phaba do halu haigi haiduna hek tawbaga mai muthokri Mai asisu Korean Phabana muthalaklibani Asama tawduna haujikti mai mutkhravada mohondo ipa pakhana hoi yamathuna mai chukhalo kragara lege haiduna launari mayamdo magi yaurokpa mobile dagi mathang lauthoroktuna magi toslight kapnara I matamal tani pa mana kayo na haiduna kana laukhutkhi aduga kraro masta leire mara aibu hatore kraro leire hadi hatore duna koilaw lori Matam madata Korean Phabado Thongalomda budrung chenthokri Thongal jorabada Korean Phabana khangbra aina kari tobu ngambagi haibado yingange khangani nangi nasam masida aina kaidoropagi haibado yengo asomna Korean Phabana mohongi makoktagi masam kaklibani haiduna mohonka phaminnaba nipa amagi oina makoktagi masam kakri Lewa khara solo matung khuba ahum lo khu khibada maido amuk lakli Korean Phabana tawriba si atei kari amanati mahana makhoi ke leikai aduda leiriba mai gi semba nupa do mahaki wakhal maki pungning mahaki mabukning adupu pulap khudum chansinduna Korean Phabana mahakpu kauthoraklaba matungda mai ado mahoda tawraga muthal halalibani adumna mai muthal halaklabanina Mayado pubam lingi khudong chabal lauraka Korean Phabana mohongi makoktagi masam kaklibani haiduna thangnaba nupadagi masam kakhibani nipa aduna kana laurok padada Korean Phabasu khangum lakum adumak chenthorakli mahagna samhe kakhibaga ai koktagi sam kakhre haiduna lahoribadu mohon oirobai adumak khadokli asumna tawduna matam madu haukri ayuki matamni ayuk anganba aduda Korean Phabado tingli yangli duna yamna tanna hawgalai adomna hawgalakpada ngarang wana tawkhiba thodok ado khangning ningsinglakpadagi mohongi mayum tamna parap lakli matamaduda mohongi imung tamna mi kharasu parap satnaribado urubada Korean Phabana soidre mohondo soidanmaki siramlagani sidi yabarati tawuduriba thabagadu kana amata khangbangam loidoribani Asumna murum sonduna asum lakpana Korean Phabado mohongi mayum joksalakli matam maduda mohondi sumanga leptuna mayamga wari watai sanaraga leiramli madu ubada Korean Phabadi punga ngakli hoi mai amata hairamdana mayum jonguna ba parap lakhi matam maduda
ꯃꯣꯍꯣꯟꯅ ꯈꯣꯔꯦꯟ ꯐꯥꯕꯗꯣ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯍꯩꯖꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯈꯤꯕꯒ ꯃꯩ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯩ ꯃꯨꯠꯄꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯕ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯗ ꯊꯪꯅꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯏꯅꯈꯤꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯁꯤꯅꯤꯡ ꯆꯤꯠꯇꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯈꯣꯔꯦꯟ ꯐꯥꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕ ꯁꯤꯌꯨ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯐꯩ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯅꯪ ꯁꯤꯅꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯊꯨꯝ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯤ ꯃꯆꯨ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯔꯥꯡ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯁꯝ ꯑꯗꯣ ꯈꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯒꯣꯔꯣ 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 ꯎꯪꯈꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯣꯍꯣꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯣꯊꯥꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯃꯀꯣꯛꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯨꯔꯨ ꯍꯨꯔꯨ ꯎꯛꯊꯠꯄꯒꯨꯝꯕ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯍꯣꯟꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯒꯨꯞꯇꯥ ꯁꯅꯥꯗꯁꯨ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯪꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯒꯨꯞꯇꯥ ꯁꯅꯥꯅ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯍꯣꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯇꯨꯝꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯊꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯒꯨꯞꯇꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯕꯨꯔꯨꯡ ꯕꯨꯔꯨꯡ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯒꯨꯞꯇꯥꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯃꯣꯍꯣꯟ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 12 ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ